안녕하세요. 네, 반갑습니다. 네, 반갑습니다. 공을 잘하시네요. 못합니다. 일단 영어로 하십시오. 감사합니다. 그럼 킴스텍 일단은 소개부터 부탁드립니다. 아, 네, 저희 킴스텍은 제가 대표로 맡는 김강호고요. 1998년에 시작된 시험기기, 측정기 전문회사입니다. 과거에 비해서 자동차 산업이 발전되고 하이브리드로 넘어가면서 네. 가장 중요한 품질 관리부에 사용되는 시험기입니다. 네. 3차 시험기, 조도 시험기, 현수 시험기, 경도기, 시험기를 이게 국산이 없습니다. 대부분 수입산인데 네. 에이스가 잘 되고 품질이 좋은 걸로 선별해서 네. 국내에 이제 판매를 하고 있습니다. 에이스도 하고. So we have an import product right here, which is a precision instrument machine, which is about it looks like inspection of 지금 이게 보이는 것은 화면을 10배로 확대해서 측정하고 있습니다. 네, 이렇게 측정하고 you're 있습니다. seeing a 10 times strength vision of what's going on. 10배로. Right now we're looking for defects or anything wrong with it. It's an inspection machine that's giving us some of the information right here about where it is, and you're able to easily, simply move it back and forth. 저도 해봐도요. 오케이. 이렇게 하는 거예요? 오케이. Okay, yeah. 전후진 Y축. Ooh, okay, 네. okay. Very simple, very easy to use. 오케이. 네. And it goes, and then you can set the parameters right there as well. 네. 그래서 이게는 메인인가요? 아니면 여러 가지 인스트루먼트가 있나 봐요. 있습니다. 종류가 4가지가 있습니다. 4가지. 네 가지요. 한 가지. This is one. There's 4 different types we have. 이것도 네. 비슷한 역할로. 네. 이거 원샷 측정기. 원샷 네. 원샷 measuring machine. 네, 오케이. 보고 누르고 측정 끝. 네. So look at it, press the button, and then the information comes out. 오케이. 그럼 네. 네. So 지금 보고 있는 것은 이쪽에서 이걸 보고 있나요? So we're taking a look at the inside of this part right here as well. 네. So 이거 두 번째요. 주연장님, 주연님. 요거. And this is the third one right over here. This is called 이름으로. 비접촉 샤프트 측정기. 네. non-contact. 네? non-contact. non-contact. 비접촉 샤프트 측정기. So we're taking a look at another measurement device in here. Let's take a look. Yeah. 스타트. Press start. And all the information End. comes out here. That's it. Right now Start. we're looking at one of these shafts right here as it's measuring it and showing us the information right there. 네. All the different parts right there. You're seeing it going up and down. 네. 오케이. 보고 누르고 측정하고. Take a look and all that information comes 오케이. out. 오케이. 그리고 마지막으로 What do we have here? 가장 합리적이고 경제적이고 많이 판매되는 비디오입니다. 비전 시스템. This is their video vision system that is a top seller for them. 네. 이렇게 손으로 돌릴 수 있고, So you move it around, move with your hands. 그다음에 이렇게 터치를 할 수도 있고. 컴퓨터를 이용해서 데이터를 확대를 해서 이렇게 모양을 측정할 수 있어요. Yeah, so all that data comes out. It measures it based on the video there. 33배 정도 확대를 해서 33배에서 190배. 33 up to 190, 190. 네, 오케이. 확대. times of magnification. 그렇죠. 네. 이렇게 쓸 수 있는 겁니다. Well, thank you so much for showing this to us. 너무 감사합니다. 감사합니다. 네.